Dobro nam došli, dragi Eldine. Evo, ovo je vaš prvi susret sa Prizrenom. Imali ste mnogo kontakata sa ljudima. Klanjali ste čak i namaz u jednoj džami ovdje blizu Prizrena. Učili jezan. Hoćete li biti ljubazni da podijelite neka vaše iskustva sa prvim susretom sa Prizrenom? To je ljubav na prvi pogled. Hvala vam puno na prilici da razgovaramo. Hvala puno organizatoru koji je meni učinio čast i pozvao me da budem jedan mali dio ovih lijepih dana i lijepih trenutaka koje provodimo zajedno. Hvala vama za ovu priliku i za ovaj lijepi razgovor. Kažem, ljubav na prvi pogled je, čuo sam puno naravno Prizrenu o Kosovu, bilo mi je uvijek želja, volio bi otići, volio bi da vidim to, jer dosta ljudi u Sarajevu i živi i radi koji su vezani za Kosovo, vezani za Prizren. I onako njihova iskustva, kad sam slušao, ja sam imao jednu sliku, jedne ljepote, jedne idile, ali ni blizu takvu kakvu sam doživio ovdje. Jer onaj susret sa zgradama, sa kamenjem, sa mostovima, sa rijekom, sa čaršijom, to je sve ta materija koja bude tu i prođe. Ali ono što čini jedan grad, to su ljudi. To su njihove duše. Kako mi hodamo, tako iza naših duša ostaju neki tragovi, kao pauk kad plete. Ja sam se izgleda sinoć upleo u te niti koje ostavljaju čiste i dobre duše ljudi koji žive ovdje i zaista kažem, odatle se reflektuje na srce. Pa kažem, javi se ta ljubav na prvi pogled i mjesto u koje želim ponovo doći. Ali ovaj put volio bih sa porodicom da i oni osjete makar jednim malim dijelom ono što sam osjetio ja za ovih 2 dana ovdje koliko sam. Pa nek me duša istog trena ostavi, ako bez tebe ovaj život poželi. Ma da će Bog da neke pare zaradi, pa da se vratim, da nam život pozlati. Ja nemam nešto specijalno da podijelim s ljudima, osim ovog srca koje imam, ove duše koje imam, koja u sebi nosi Bosnu i koja u sebi nosi jedne posebne emocije i to je ono s čim ja raspolažem. I život je danas takav da živimo 100 na sat, da nas sve tjera da te emocije i ta lijepa osjećanja koja imamo u trci za ovim parama, u trci za ovim lajkovima, u trci da stignemo taj život koji vrlo često i ne stignemo stići, da te emocije sve nekako padnu na dno. A eto, nadam se da će ova noć biti, ja ću se potruditi da u ljudima probudim te emocije. Ako bude i poneka suza, neće mi smetati. Prije mi je to smetalo, ovako kad bi vidi ja na koncertu i vidim ljudi preko puta mene plaču. I prije mi je bilo žao, kažem, ljudi imaju svojih problema, još eto i ja malo im nešto poselim pa oni plaču. Ali sad mi u zadnje vrijeme mogu reći drago, jer mi je to dokaz da preko puta mene sjede ljudi koji još uvijek imaju čisto srce, koji još uvijek imaju dušu koja osjeća. Nismo postali roboti. Tako da će biti akcenat, jedna lijepa emocija, jedne lijepe poruke kroz moje pjesme. Ja sam to nekako koncipirao kao sretan život. Počevši od mojih prvih pjesama koje sam radio, pa evo do posljednjih koje sam izdao. Svaka u sebi nosi jednu posebnu poruku, jednu posebnu stvar koju ako čovjek na pravi način razumije i pogotovo ako svoj život nekako odredi prema tim porukama, jer ja sam svoj odredio tako i onda mogu reći s obrazom ljudima da to zaista ima smisla. Nadam se da će im neka pjesma, neka poruka u nekom momentu olakšati život. Kažem, promijeniti rakurs i njihov pogled na život, pa možda neke stvari koje su im izgledale teže, bit će lakše. Naravno da se proveselimo, pjesma je zato da se proveselimo, da budemo onako rahat i lijepi, ali da to ne bude i koncert ili nastup među koncertima. Želja mi je, inače tako je moj koncert života i mog, ovo što ja radim, ovo nije karijera, ovo je jedna mala misija. Želja mi je da svi zajedno
koliko je to moguće, naravno uz pjesmu, uz ovo čime se ja bavim i ovo što propagiram, da izađemo makar malo kao bolji ljudi. Dosad, hvala Bogu, na dosadašnjim koncertima mi je to onako polazilo za rukom, da vidim neke rezultate tih koncerata, pa onda mi je drago i kažem, to mi daje onako jednu jasnu sliku da ovo što radim ipak ima nekog smisla. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Čuli smo ezan, beogradski ezan. Pa razmišljam o tome kakva su to vaša iskustva bila kad se to prezentiralo javnosti tamo. To je, čini mi se, odlomak od komada ovog Josipa Slavenskog. Simfonija Orijenta. Da. Kako je to bilo u Beogradu? Pa bilo je prelijepo, bilo je zaista jedno posebno iskustvo, dakle, da ljudi, rektorat beogradski i ljudi, bio jedan poseban povod i izvođeno je to djelo i oni su našli da je moje izvođenje to prije možda 10 i više godina iz Sarajeva tog djela, za njih kažu najbolja svjetska izvedba. I onda su oni uložili zaista dosta napora i truda, a ja sam to tako lako i sa nekim merakom prihvatio i bilo je jedno zaista lijepo, emotivno veće. Dakle, publika je bila diplomatski kor, akademska zajednica Srbije, ministri neki iz vlade. Preko puta mene su bili ljudi čije je srce taj ezan dotakao, čije duše su osjetili nešto posebno to veće. Zaista, jer ja sam osjetio. Kad uđeš u neku stvar bez ikakvog interesa, bez ičega, samo eto da nam se duše upoznaju, da nam se duše približe. Ako je bilo nekih barijera između tih duša, da ih pokušamo malo ako ništa umanjiti. I ta noć je zaista učinila da se to desi. Kad vidiš ti, ja i kad pjevam i kad to učim, ne znam, zaista se udubim u to. Zaista sam dušom i srcem prisutan tu. Ali u neka doba malo ovako progledam i vidim dole suze u očima ljudi. Dakle, to je dokaz, hajde, možda muško je malo teže zaplakati, ali je bilo dole ljudi koji su spustili suzu. Kaže, vi ste nas ovu noć odveli na nebo. Možemo li razgovarati o ezanu? Šta je to? Kakav je to poziv? Tako da zaista ću tu već pamtiti po lijepom druženju, po lijepim susretima, po lijepom i nadam se korisnom razgovoru. Nikome, nikada, ni za šta, nemoj biti kad i ja, jedan je od uvijek i zauvijek, a ti i ja smo prašina. Od 2002. ako se ne varam, ste tenor u operi Narodnog pozorišta u Sarajevu. Sa druge strane, poznati ste pop izvođač, kantautor. Također lijepo napišete i izgovorite ilahe i kaside. Kako ste sve to spojili na jednom mjestu? Pa sad kad bi krenuli od početka, onako, ja potičem iz jedne porodice gdje je muzika bila broj 1. Moj otac je završio, dakle, svoju karijeru, otišao u penziju kao muzički producent na televiziji Bosne i Hercegovine za Sevdah. I cijelo vrijeme, dakle, a prije toga je bio muzičar u Narodnom orkestru radio televizije Sarajevo, svirao gitaru. I kroz našu kuću čitavo vrijeme su ljudi, muzičari, pjevači, muzika je, pjesma je. Valjda to nekako uđe u taj DNK čovjekov, ureže se od rođenja. Mada nikad nisam imao od oca ni od majke, od bilo koga neku presiju da bi morao da se bavi muzikom. Čak
Nije im bilo baš možda ni drago u nekom momentu. Ali to čovjek valjda se očešije malo u tu muziku. Onda sam prije rata imao čak jedan bend koji je bio u to doba najmlađi bend, tako je izašlo u Oslobođenju, čini mi se tadašnjem. Najmlađi bend na prostorima bivše Jugoslavije. Ja sam tad imao 10 godina kad sam svirao bas gitaru u tom bendu i tako to otprilike bilo godište u kojoj je bilo u tom bendu. To je bila pop muzika tad. Kad je počeo rat u Bosni i Hercegovini, agresija, ja sam nekako je duhovna muzika došla onako na vrh nekog mog interesovanja i počeo sam se baviti malo ilahijama i kasidama i pisati duhovnu muziku, izvoditi duhovnu muziku. Poslije toga, kad je završio rat, ja sam bio kafanski svirač. Dakle, sve kafane u Sarajevu u okolini sam prošao kao svirač. To mi je jedna jako velika škola koju sam prošao. Sad na sreću ili na žalost ne znam, ali mi je u današnje vrijeme jako koristi. Onda 2002. godine sam se zaposlio kao tenor u operi. Dakle, nisam nikad mogao ni sanjati da ću pjevati operu, jer je opera bila nekako na toj rang listi pa posljednja možda stvar koju sam želio da radim. Ali mi smo imali, Bog dragi određuje, kako sam prešao taj prag Narodnog pozorišta, kako sam ušao malo dublje u tu operu da vidim šta je to, kako je, zavolio sam je strašno. I onda sam tu već, evo, punih 22-3 godine radio, a kroz sve to je nekako bio sevdah. Jer je, to kažem, kroz oca i kroz njegovo bavljenje muzikom i sevdahom i kroz druženje sa njegovim prijateljima, onako kao dijete, slušajući, upijajući, je nekako sve to prošarao i sevdah, tako da sam u određenom životnom periodu klesao jedan određeni pravac muzike, tako da sad sa tog jednog marketa tih pravaca koristim ono što mi odgovara, nadam se na pravi način. Dobro je kad u životu za nešto se voliš, neka vas voliš. Dobro je kad u životu nekoga voliš, neko te voli. Dobro je kad u životu neko te sluti, ti nekoga slutiš. Ali je najbolje kad u životu imaš neko s kim možeš ovako da šutiš. Negdje daleko, bisere, a tu su oko nas. Ne snaže se kalendar moga doba i tvoga tijela. Ne idu niz godinama tvojim ove bore i kosa bijela. Zatvoreni kao kefir, ustali stopljeni u jednu. Ja odavno ne znam kuda odlaze voljeni kad krenu. Nastupali ste s velikim imenima poput Dina Merlina, zatim Harima Taharija. Koliko je to sve vama pomoglo da ojačate ono što vas, po čemu vas prepoznaju ostali, a to je kantautorstvo, recimo. Ja vrlo često kad govorim o tim, kad me ljudi pitaju, često me pitaju oko toga, ja kažem, to su ljudi kojima ja im se za života ne mogu odužiti. Nemam načina nekog da im uzvratim za onu pažnju i onu pruženu ruku koju su oni meni još kao dječaku iz Mahalije. Zamislite sad vi ste u Mahali, nema tu nekih velikih priča, nema, pod jednom na Koševu. Kako to, Bog dragi, da tako na faku, a to su veliki ljudi koji, kaže Dino, mi tražimo bisere negdje svuda po svijetu, a oni su tu među nama. Tako su i oni nekako kroz Mahalu našli taj jedan biser koji su prepoznali u meni i pružili mi ruku i zvali me da budem dio tih velikih priča. To je neka škola koja se ne može platiti, kažem, ne mogu im uzvratiti, osim da im želim dobro, da o njima pričam dobro. Jer oni su za nas koji smo mladi u ovom momentu nedostižni po pitanju njihovih karijera i onoga što su radili. I to je iskustvo koje se ne može platiti. To su
dakle kad ste odmah, ja to kažem isto kao da igrate kantonalnu ligu i neko vas zove, hajde u ligu prvaka odmah, a vi ste tu, ne znate ni kako se postaviti. Neko vas je prepoznao, vjerovatno. Tako da je to zaista velika stvar, veliko priznanje. Meni tada još kao mladiću jednom, a danas sigurno kao čovjeku koji je već malo duži u ovom poslu, jedna referenca koja je među prvima gore. Znaš, kad ljudi, bilo gdje da dođeš sad na svijetu, kad te stave u kontekst tih velikih imena na bilo koji način, to imponuje svakom čovjeku i mora biti sretan i zadovoljan. I nadam se da to koristim na jedan lijepi način koji eto, ni njima ne smeta. Na džami bijeloj slomljena munara, u haremu nišan majčinog mezara, u haremu nišan majčinog mezara. Kraj mezara tvoga stoji i Allaha dragoga molim da ti lijepi džennet da, majko jedina. Da ti lijepi džennet da, majko jedina. Samo kad uzmete jedan presjek komentara ljudi, kakve impresije imaju poslije slušanja tih pjesama i šta one u njima prouzrokuju. Zato ja kažem ovo što ja radim, ovo nije klasični show biznis. Jer po pravilima show biznisa imaš planove, imaš slike, imaš ramove, imaš neki put kojim bi trebao ići, imaš ciljnu grupu, gledaš šta se danas sluša, šta se publikuje, oko čega su ljudi zainteresovani i ideš u tom pravcu. Međutim, kod mene je skroz drugo nešto. Po pravilima show biznisa, ovo što ja radim se trebalo davno ugasiti. Ali kažem opet, mi nešto snujemo, ali Bog dragi određuje te neke puteve koji nisu evo kamera, nisu mikrofon, nisu nešto, nego su putevi duša. Gledam da u ovom moru danas, znate kad neko kaže muzika je haram, u nekom momentu se čovjek može složiti sa tim da je zaista jedan dio muzike koje se danas sluša, ne muzike kao muzike, nego onoga što se propagira kroz tu muziku, može se u najmanju ruku smatrati problematičnim, jer su to droga, alkohol, blud, nemoral, svih vrsta. A mlad čovjek traži sebi uzora. I koliko je, recimo, i mojih kolega, nažalost, saučesnika u raspadima porodica, u ubistvima, u saobraćajnim nesrećama, gdje ti njemu propagiraš da vozi brzo, gdje mu propagiraš drogu, alkohol i dijete, to ono nije krivo. Stvari do upotrebe i zloupotrebe. Do upotrebe i zloupotrebe. Znači, ako muzika tebe pobuđuje, recimo od pojasa prema gore, tvoju dušu, srce, emociju, ako u tebi prouzrokuje dobro, ako tebe nagoni na dobro, ona može biti poželjna jer ti možeš pričati, mi možemo pričati 10 dana, ono će doći do uha, ali kad mu daš neku notu, ono puno brže dođe do srca, dođe do duše i čovjek zaplaće na jednom. Što zaplaće? Zato što je, danas sam to isto govorio, često govorim, svaki čovjek, što bi rekao naš Hafiz Sulejman, filđan za šećerene kahve. I ti njega pihneš, ona je gorka. Ti kažeš, ova kafa ne valja. Ne, kaže, ona je šećeru što se pa šećerio. Samo se slegao na dno, uzmi jednu kaškicu i promiješaj. Pa pihni, pa vide da je slatko. Ja se nadam da je moja muzika, ta kaškica koja u ljudima promiješa taj šećer i onda pobudi taj. Ako muzika u tebi budi niske strasti, dakle ono što ne priliči jednom čovjeku, onda sigurno se mogu složiti sa ljudima. Treba promijeniti muziku i žanr. Treba promijeniti muziku i žanr i mogu se složiti s njima da ta muzika baš i nije u redu. Nadam se da mi nećemo, jer doće vrlo brzo dan kad ćemo trebati svi dati neke odgovore. I ja za svoje bavljenje i moje kolege za bavljenje. Dakle, ako sam ja zarad nekoliko lajkova više i zarad koje marke više pogazio sve ljudske principe
i nekoga doveo u situaciju da ga se majka zastidi, da se on zastidi roditelja, Boga mi bit će teško dati. Ako bude muzika ta kojom smo mi budili dobro, kojom smo sugerisali dobro, kojom smo slali neke lijepe poruke, pa zamisli tamo se jedan čovjek uhvati za tu poruku i to što smo ti lijepu neku stvar prezentovao, on se uhvati za to i praktikuje u životu. Ti si dioničar tog dobra. I ako Bog da, kad bude trebalo dati odgovore, nadam se da će oni biti laki, da će biti lijepi i da će biti onako da se ne zastidimo. U nadi da ćemo se još viđati i to, dijeliti lijepe trenutke sa vama. Želim vam svako dobro u Prizrenu. Hvala vam puno i ja sam se upleo, kažem, u ove duše i želim da se što prije vratim u Prizren, da vas sretnem, sretne, zadovoljne, rahat od svih problema i do sljedećeg viđenja. Sve najljepše.